Урак Шырында хэр отна нәтижесі бойынша районның иң алдыңғы комбайнчысы ошықлана. Урак Батырына район башлығы Рамилге Тиятулин іш орындарында оқшылата бүлек тапшыра. Бу атнада мұндай бүлекке Қызылер хужалығы комбайнчысы Мүслим Миннулин лайық болды. Урак башынан 1424 тонны ашлық сұқтырған егіншіні түшкі аш вақытында құрметледілер. 30 жылдан артық 40 арабы білен идара етуші Мүслим Миннулин үшін бұл бірінші ғына жеңу түгіл. Шоңа да қарамастан бүлек алған мезгілде ол бек толқынланды. Биыл урожай бәт, но ашына былай накірген ашында тұршамыз. Ең көп икмек сұқтырған? 20-ден артық сұққамар енді. Биыл нешеге жеткен? Түшкі елға тұқтаған егіншілердің қызмет дәртін көтерірге, біріге район мәдәниет үртінің агит бригадысы да келген еді. Қызыл-ярлылар бүртүклі культураларыны 80% майданнан жиып алғаннар инде. Ашлықның бір бүртүгінде әрәм итмәске деген өз мақсатларын тұрмышқа ашыру үшін ұйышқан түсті әшлеулерін дауам етелер. Бүгін күнгі мына 80% жер орқы бітті жа. Мұнда қалды біздің 100 гектар арыш. Оны тоқтатып тұрдық, потому что бекінекке қалған е. Массасы зор, комбайнер шли алмай, олар ғана гектар күнінде шледілер, шоңа оның артынан орпа культурасы келіп жеткен, шоңа орпаларына, мына бұдайларын еттік енді, өгер еттік, сұлыларына, құйылатырғанларына. Олар үшін енді мына ұзаққа қалды. Бүгін күнде жыл 250 кішке өңгіні үшесе келінде жыл 250 гектарлап бұдай культурасы қалы. Әйткенімше 170 гектарлап үні. Арыш и пакустай атайынды 100 гектар сылы. Нашу культурадан етсек, уборканы тамамладық тек дейірге болайынды. Район егіншілері бүгінгі күнге бүртіклі культураларыны Урак майданының 78%-нан жиып алғаннар. Енді бірінші нәтижелеріні де ясарға бұлам. Урожай нашар түгел, но оның екінші яғы бар әзірек бейлері түшті. Бүгінгі күнде шоң үшін ауырлықтар бар енді, нешек болса да біз аны тұрышып өткеріріз, қәм ұржайына жиіп өтіріз дейп өлім. Егіншілердің қызық сындыру шаралары райондағына түгіл республика көлемінде де көтерілі. 2017 жылғы Урақтың қомуми нәтижелері бойынша республиканың 200 ең алдыңғы комбайншысы 100 мүмін сумлық премиеге ие болашақ. Қадрия Ғимасова, Артур Дәулетов, Баулы телевидениесі.